Sayın seyirciler, horluyorsanız aman dikkat diyoruz. Hafife aldığınız, bazen sadece yorgunluğa bağladığınız horlama sizi felce ya da kalp krizine bağlı ölüme götürebilir. Uyku endoskopisi denen yöntem horlamanın ana kaynağına ulaşıyor ve doğru tedaviye giden yolda önemli bir belirleyici oluyor. Horlama aslında belki de yani Allah'ın bize verdiği bir uyarı mekanizması. Artık eşiniz de rahat bir uyku çekiyordur. Evet, artık dirsek yemiyorum. Dirsek yemekten kurtaran, eşleri boşanmanın eşiğinden döndüren ama şaka bir yana kişiyi felç ve kalp krizine bağlı ölümden kurtaran